Bafethu namhlanje kuMadlanga Commission bokhona uChief Yolanda Faro. Usuka kwelacala le-TMPD. Nizakhumbula mos into bakuke kwafika uSurgeon Faninkosi apha kuMadlanga Commission. Kwakhona into evelayo nobuqhophololo bokwenza nethenda. Apho kwabonakala ingathi bamanipulator nethenda kukhona icompanies ezifakwa ngobushikashika. Zidlala umtimrabaraba khona ke phofu udlalwa nguSurgeon Faninkosi. Hayi ke ufika ke ngoku as i-accounting person because nguye uboss wabo bonke pha e-TMPD. I-TMPD ke yithwane Metro Police Department. Andithi thina siziqhelele i-EMPD which is ekuruleni site. I-EMPD ngaba bangapha ekuruleni. So yena usuka kwelacala laseTshwane. iTshwane ngapha ngasePitori. Hayi ke uyafika namhlanje xa kafika ziyambuza i-commissioners into ba uprefera into ba xa sirefera kuwesithini. Hayi bafethu uvakale sithi ningathi commissioner akaphelela ngapho. Wathi she is the only female commissioner kwi-South Africa yonke jikelele. Uthe xa kegqiba kutsho njalo hayi kwavela bafethu njani because we need to take up space kwezi zikhundla. Kaphelela ngapho bafethu waqhubeka wathi into ba yena ungomnye wabantu abambalwa ebantwini basesipoliseni abane police clearance, meaning i-secrets ze-country xa zingabekwa pha kuye zinikezena zingaba safe. Hey, okay. Hayi ke weza nayo ungena apha emxholweni ke ngokuphansi kwezitsholo ezingathi zijongene nayo i-City of Tshwane after kuvele yonke lo mshikashiko wenzeka pha. Hayi utshilo wathi yena hayibo wayena yamangaza yonke lento ke but ke engayitsho nje already utshilo ba uSurgeon Faninkosi yena kamasi. Engamazi nje bekeqala ukumbona xa kevela apha kuMadlanga Commission. Wamangala mhla find out amalunga nokwenza wababuqhophololo benzeka pha kuma-tenders. Hence immediately wajumpa phansi ke ngepofu no uChief Rivospisi naye wena wawakhipha mosamagama into yoba bathi xa befind out laa nto bakhawuleze bafuna into yoba mazistotshwe into zakhona phi phofu ngoba babethetha nabantu abangamacepha bafuna ukuphatha bephethwe kwabona bathi xa kuthiwa makustotshwe immediately le nto yomathenda babe beqhubeka abanye emacaleni. So ufike nje wathetha nje into ezingathi zinjalo. Hayi yena xa kethetha uyemva ingathi nje igama lakhe liklini unless if ukhona ongafika emva kwakhe afika alingcolise. Yena nje kwangoku xa kethetha uyemva uyamameleka. Khona nje apha enibhekhona ixhala xa bokuthethwa ngento nokwenza nomnotho ngebudgets ke ngoku kwangathi nje uyangingiza kancinci ngathi uyashake ivoice. Eke niyazazi commissioners zethu angeke uze nje apha ujike zingazange nje zike zikhukhe nje kancinci into yoba kuza njani into yoba kudliwe imali ngendlela edliwa ngayo under i-leadership yakho uthatha ithuba elide kangaka into yoba upick up into ezifana nezo. Hayi ke utshile into yoba hayi usually ithatha ixeshana akusuba bapick up into ezinjalo nje ngespeed but the minute find out into enjalo uye wayiphakamela ngenyawo wasithatha wasibeka nayo not long after efika ke phako 2023. This is after esiphene educational background yakhe ne-career background. Utshilo mos into yoba educational wise une diploma in policing unama BTech and few other qualifications nyana. Ngokusebenza uke wasebenza ko Western Cape wasuka weza ko Eastern Cape njoba sekezozibhaqa pha kuTshwane pha ko 2023 labo bugulukudu esike sabuva nge-EMPD into yoba ama traffic cop bewe hijackana namatraka ingathi napha eTshwane ibisenzeka nje into engathi njalo pha ko 2023 but ke uye wangumuntu nje ongathi uyewadila nayo into efana nale. Hayi ke wayitsho nje yonke lonto leyo wathetha nangendlela ingathi hey ingumqansi indaba yoba akufumaneke into nokwenza na ukuthi abantu bavethwe emapoliseni okanye ama-clearance. So ngathi nje nyoba in terms of recommendation silindele into yoba makuziwe nelinye icebo elizakwenza at least into yoba kube lula because uba niyakhumbula mos no-General Dladla Mkhwana uke wayithetha into nokwenza ne-police clearance into yoba yonke into wayenza wayipasa yonke but because nje of bavele babe nama-personal vendetta athile kuye bavale sekumele into yoba abantu bafumana ama-police clearance wabo but in terms of i-vetting baninzi abantu abasesipoliseni abangavethwanga zizinto kumele into yoba zibe ziyajongwa ezo. Talking about into yoba xa ndikhunjuzwa kukumenshini igama likaGeneral Dladla Mkhwana naye ke ungomnye wabantu othi uthe apho beyimela khona ngenyawo le izinto ezibubugulukudu bamathenda. Hayi ke wafumana nje pushback sizoba amane acholwe ngale namhlanje kusasa acholwe ngale nini uke wacholwa ngokuthi ama qualifications akhe fake. Hayibo kwafika ama forensic investigator investigators verify into bayibo ayikho lonto ethethwa ngayo nini kwathiwa ufumana ama voucher nini awasekho lo ma voucher into nje ngathi zinjalo but nje usithatha nje wasipha nje i-picture yala eTshwane nje nayo ngokungathi ngendlela okwenzeka ngayo kungenzeka nje into yoba nje kusakhiwe nje phezulu
seseninzi into as because ukhona apho ukhuma lembuzo ekhona into yoba okay ithini into aware into yoba because ngoku sazile kaFana Inkosi ngendlela esiyifumene ngayo. Kungenzeka into yoba baninzi oFana Inkosi, meaning baninzi abantu abenza ubuqhophololo bokwenza maybe nyontoni okwenza nethenda. Hayi leyo itshilo but wangumuntu nje othembisa into yoba nje they'll dig deep on this thing because under investigation. Phofu ke isayiva mos into yoba immediately deputy yakhe immediately after kuvele lento kwiMadlanga Commission wasuspendwa. Ndithetha uMashi ke mna uDlamini which is i-deputy yakhe ngqo. So nje uze nje nayo yonke lonto le ndayithanda khona enye iphathi akayiclarifyile phansi kwalantu bisenziwe i-EMPD. Andithi ngosimane sisenza cross referencing ngapha nangapha, yena uyenze yacaca into yoba ethi-MPD akekho ngaphandle kwakhe umuntu onegunya phansi kwestructure. Utshilo wathi yena ngokuripota unokuripota ku-city manager but in terms of uindosa endoswe ngukhansela wanayo into ethi akhona mnye umuntu o-under yena